Киноуарзджытӕн фадат фӕзынд 2007 азы хӕсты цауты фӕдыл ист кинонывмӕ бакӕсын «Выжить нельзя погибнуть». Фильм ахӕм номимӕ ныридӕгӕн фӕзынд прокаты. Хъӕбатырдзинад, патриотизм, цыфӕнды аргъӕй дӕр уӕлахиз, ахӕм у фильмы сӕйраг мидис. Цыбырметражон аивадон лентӕ ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты ӕртӕбонон хӕсты цаутӕ. Больницу надо! Отвезем! На позиции! Либо машину подгони! Фильмы сӕйраг хъайтар у хуссарирыстойнаг ӕвзонг лӕппу, кӕцы цӕры Мӕскуыйы. Уый йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цауты тыххӕй куы фехъуыста, уӕд фидарӕй сфӕнд кодта Ирыстонмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнын. Уастырджи, дӕумӕ дӕр кувӕм, зын рӕстӕг та скодта. Нӕ сӕрмӕ та сау мигътӕ ӕмбырд кӕнынц, ӕмӕ нын нӕ кӕстӕрты фыдбылызӕй бахиз. Рамӕрсау! Нӕ куывд Хуыцауы ныхсонӕд. Амӕрсау! Аходӕджы цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Амӕрсау! 2007 азы августы хӕсты цауты фӕдыл фильмы мидис бандавдзӕн алкӕуыл дӕр. Сӕйраг хъайтарты ролтӕ сыххӕст кодтой ирон актертӕ, уыдонӕй сӕ иу не мбӕстаг актер Мамиты Григорий. Я сам в 91-м испугался в первом же бою. Пацаном был 16-летним, а таким бесстрашным казался себе. Рванул с позиций. Хорошо дядя меня за шкирку схватил. Еще пару пощечин влетело. Кинофильм ист ӕрцыд студи Ирмон-ы ӕмӕ исыны рӕстӕджы дзы хайад райстой 2007 азы августы хӕстон архайдтыты хайадисджытӕ дӕр. Фильмӕн хъуамӕ уыдаид премьерӕ, фӕлӕ абоны уавӕр хынцгӕйӕ, ома коронавирусы тӕссагдзинады тыххӕй йӕ аргъӕвтой. Телекӕсджыты тынг бацымыдис кӕндзӕн кинофильмы мидис ӕмӕ алчидӕр йӕхицӕн аскъуыддзаг кӕндзӕн, гӕдзыг кӕм хъӕуы ӕрӕвӕрын «Выжить нельзя погибнуть». Бязырты Стелла, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон».